suara di kelas kosong. Saat Raka hendak memasukkan buku ke tas, pintu kelas di belakangnya terbuka sendiri. Raka menoleh dan melihat bahwa ruangan itu kosong. Ia menelan ludah. Ah, angin. Tiba-tiba, suara dengan teringat nature verjuth race gemdegup keceng. Tengyu gemater. Siapa di sana? Tidak ada jawaban, tapi ketukan itu berhenti. Raka buru-buru mengangkat tasnya. Saat ia melangkah ke pintu, kursi di belakangnya bergeser sendiri.